Suster namanya. Susternya, Nyono, bukan itu. Suster Siombing. Iya, dokter. Jangan nakut-nakutin pasien dong. Saya nggak nakutin, supaya ini kan kelihatannya anak ini nih udah mulai normal. Iya, dia sebenarnya udah bisa pulang dia. Iya. Heeh. Dokter, dokter. Saya dicekek Sama siapa? Sama yang itu. Tuh, Mana ya? Mana? Mana? Mana, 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 Ini. Tambah satu, tiga ditambah satu. 31. Lu jangan banyak ngambilnya. Dua ditambah dua. Tiga ditambah satu. 44 badak. Lima ditambah satu. Gua lagi ngirit nih halus. Pirit. Lu mencepirit kayak bodoh amat. Anak-anak. Ini Budi. Cepet, cepet, cepet. Ini pegang mulu anak ini. Aku mau jadi penerbang. Kasih tahu siapa? Lu yang kasih tahu ya? Lu kasih tahu ya? Apa? Gua jadi kalah nih. Ngintip lu. Satu ditambah dua. Mulut lo monyong. Tiga ditambah tiga. Tiga ditambah tiga, anak-anak. Tiga ditambah tiga. Tiga gini. Anak gua. Orang-orang gila. Lu, gua jadi kalah lu. Gigi ditambah gigi. Daginya kagak bisa bingkem. Nori. Kayak patung lu nanggung aja. Kayak tukang tape lu. Gini gua bilangin. Apa? Kita belajar silat yuk. Hah? Jangan belajar silat. Terus? Belajar jadi baik. Gitu lu jadi garong, gua penjaganya, gua tembak lu. Gua jadi apanya? Lu jadi garong. Lu Jadi Anoman. Ya. Bibir lu lebih. Lu jadi? Gua penjaganya, gua ronda. Terus gua garong ditembak. Lah, belum tentu bagaimana garongnya. Ya, sekarang. Garongnya hitam, hitam. Hah? Hitam. Hitam mah kucing garong. Sekarang gua pukul lu jaga gua. Jadi, Ah! lu tuh kayak bayak. Ini apa? Ini Wati. Kamu mau kemana? Gua mau ditembak dulu nih. Ih, berisik lu. Gua kalah nih. Diam, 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 diam. Jangan pada berantem. Anak gua mau tidur, tidur, diam, diam, diam. Gua tembak lu. Gua kalah nih, gua kalah tuh. Lihat gua. Kalah dulu gua. Anak-anak, sekarang waktunya makan siang. Lu nggak mau main kartu Beresin aja. kartunya, bonekanya, semua tembak-tembakannya beresin. Kita makan siang di ruang makan. Nggak mau. Enggak Nggak mau. mau. Berisik. Berisik lu. Yeay. Nina, kalau nyuruh sama orang nggak waras begini jangan begitu, jangan terlalu lembut. Sister X, Sister X. Diam. Makan siang nggak lu? Makan siang semua. Aduh, Nina, Aduh, makannya gini. Juwita nih. disuapin sama suster. Sama suster Tata ya, sama suster Tata. Ntar biar suster suapin racun. Gemaunya. Ih, jangan gitu, aduh. Mau makan sama capek, nya bawain rantang, jangan dimakan rantangnya ya. Emang gua layak. Ih, nih bawa ikan asin sama nasi, nasi kuning. Nasi kuning. Masih seneng warna kuning pan anaknya. Nasinya kuning-kuning doyannya. Gimana, suster? Mau makan? Iya, suapin Nah, aja, ya. suapin coba. Ya, Iya. makannya mau tapi minta disuapin sama susternya itunya. Suster yang mana coba? Yang ini seksi, yang ini cantik. Pilih yang seksi kan? Yang seksinya ini buatan sangarnya, yang ini. Bagaimana, suster? Iya, Ayo nanti dong. disuapin ya. Si Malik. Iya, makan ya. Makan sama siapa? Makan lu. Makan. Gua suapin, gua suapin. Jangan dong. Sini, sini, sini. Oh dokter, siang dokter. Ya, atutnya. Udah dong, Mali. Suster Sihombing, kebiasaan Nita Rutung jangan dibawa ke sini. Ya, suster habis bingung sama anak yang satu ini. Kebetulan nih, Pak Mali saya mau ngomong sama Pak Mali. Iya. Iya, iya. Oh, suster ah. Iya dok, ada apa dok? Ini dokternya. Ini kayaknya dia perkembangannya udah bagus banget nih, Mali. Jadi sebentar lagi udah bisa pulang, Mali. Nggak mau. Nggak mau bagaimana? Di sini aja. Eh. Dokternya itu cakep tuh yang itu. Itu suster namanya. Susternya, Nyono, bukan itu. Suster Sihombing. Iya dokter. Jangan nakut-nakutin pasien dong. Saya nggak nakutin supaya ini kan kelihatannya anak ini nih udah mulai normal. Iya, dia sebenarnya udah bisa pulang dia. Iya. Dokter, dokter. Saya dicekek Sama siapa? sama yang itu. Tuh yang Mana mana? ya? Mana? Mana mana orangnya nih? Ini. Iya, dokter itu, dokter itu. Tapi dokter memang dia galak sekali, dokter pecat aja. Serina, kamu jangan masa jeruk makan jeruk? Bukan soalnya di suster-suster di sini nggak ada yang mau mompa kecuali dia. Tapi dokter, Mali kamu tuh terlalu bercandanya sampai BH saya naik ke atas loh. Suster, ini kan banyak orang nih, gimana sih ya? Mali, dia nih saya tes ya. Mali, kalau mau disuapin sama mana Mali? Mau. Sama yang mana? Dokter. Loh, dokter, dokter. Itu anak saya. Begini-begini juga, aduh, anak saya. Ya ini berapa lama bisa pulang, Po. Jadi bisa dibawa ini ke rumah. Tapi ayah kagak yakin dia sembuh, dokter. Dia udah sembuh. Dia aja tahu mana suster yang cantik, mana suster yang seksi. Yang mana yang cantik, Mali? Yang seksi yang mana, Mali? Ini gila. Kan udah, ya udah tahu dia suster yang cantik yang mana, yang jelek yang mana, ya kan? Dokter, suster jangan terlalu memojokkan saya. Dokter. Saya kan udah terpojok, lama-lama saya lecet loh, suster. Dokter. Dokter. Empok kan di rumah terus. Dia udah 10 tahun di sini. Jadi saya yang tahu perkembangannya. Nih, Gimana? buktiin deh. Mali, kalau naik motor terus ada lampu merah, tandanya mesti apa tuh? Berhenti. Pinter, Mali pinter. Masa masa nyanya dikantan bintitan? Berisik. Berisik. Sekarang kalau Mali naik motor terus lampunya hijau, tuh tandanya apa tuh? Jalan. Nah, pinter. Pinter, udah sembuh. Sekarang kalau lampunya kuning, tandanya apa? Cigo. Nah,